Kalian video editor? Website ini menyediakan lebih dari 33.000 sound effect untuk kalian. Suara binatang ada, suara komedi ada satu yang tak ada. Suara rakyat. Haya, tapi ini website free. Uncle Danny love free asset for editing. Nama websitenya BBC Sound Effect Library. Di sini tersedia lebih dari 33.000 sound effect yang bebas kalian download. Tinggal cari sound effect yang kalian butuhkan dan klik icon ini untuk mendownload. So good, ada banyak sound effect, ada banyak, mantap lah. Jangan lupa di share, kali aja ada yang butuh.